Hola Floppy Gatos, este es el clásico juguete rompecabezas para gatos. Viene plano y tú lo armas, doblas esto, haces todos los dobleces y pliegues y luego empiezas a ensamblarlo en una caja. Tu comedero rompecabezas para premios está listo. Solo agrega los premios y deja que comience la diversión. Los rompecabezas de premios son ideales para gatos de interior y les dan motivo para perseguir algo. Hay muchos rincones y recovecos por donde tendrán que meter sus patitas para sacar los premios. Nunca he visto a un gato destrozar un comedero para gatos. Es un rompecabezas increíble, pero a veces se voltea.